Makanya sepatu céné gedéné dé. Pang nyidang jalan. Wéh, Pak. Wéh. Né, dia kadék ja. Hah? Kadék ja. Nuai kopi. Oh, kopi, ah. Kopi dan teka, Bang. Oh, ibi kok. Ibi teka. Oh. Wih, adi bukti bahasa Badung ini, oh. Oh, wih. Kayak orang adi semenjak itu dipakuk-pakuk ya. Hidup céné pakuk ada, cocok. Di mana sih dinner itu ajakin, oh? Oh, jalan-jalan itu. Jalan-jalan itu. Oh, jalan-jalan. Makejang tawang ditu. Wih, tawang. Men makanannya makejang tawang. Tawang tuh. Men makanan apa ya, tawang? Jinggo. Ya. Nasi jinggo ya, oh, tawang. Nasi jinggo sing ada dagangan lain. Sing ada dagangan lain itu. Bisa sing ada sih. Sing ada kopi? Sing ada lah gulané. Lah, ngapa orang ngopi lo? Cuma ngopi ya, kino. Kangguang ya lu. Itu ya kene ini cuma. Ya apa nih? Itu yang mana? Oh, yang mana ada? Oh, hijau apa? Eh, jani bilang kopi. Oh, nah, nah. Ditu beli kopi, kopi celek. Ya, apa kopi celek? Celek berhadiah. Woi, ngéngké kamu nih. Ini melali, kanang melali kamu. Kanang abulan lagi dino aja. Woi, menurut tadi ya, bung abulan. Wah, sih. Bah. Ah, mi goréngnya aja, mi goréngnya. Udah. 20.000 sih. Gak ada tuh nasi jinggo. Oh. Bang, aku nelpon. Halo. Oh, aké benengken cuman, Ibu. Oh. Iki aku cuman kopi di bis lah, nih, sih. Oh, tunian aké kan nu di perjalanan, yo. Jadi bis ini kan ke Mereren, yo. Ngéngké kan Mereren bis itu. Kan ba Mereren, yo. Aké ke alih supiré nih. Pak, dadi cang beli nasi lu kejep sedut ci, Pak, basang cang, Pak. Oh, dadi, dok. Aké tuun, yo. Pas tuun nih, Bu. Pan ba ada dagang nasi nih. Alih dagang nasi nih, kulitnya. Mara aké séndok nar céwé. Tingalé ba keduri. Cicing bisa ngilang nani. Oh, aké jalan di payu ke sendiri. Ya, saya ke telepon jek gawat deh. Sing ada, saya nak nelpon aja tuh. Mana tuh dia ngomong? Jak didi ngomong. Bah, saja, weh. Rumah sakit dua, Pak. Lu ngéngké kamu. Agak lebih, agak kemarin aku kena nih. Weh. Oke, itu ti, aké jani jalan-jalan ke Sriwedari. Terus makelo dah di Badung. Nah, ada kalau jalan-jalan. Kuda hari saya di Badung. Awak ini nak biji kuang ya, bedé. Aduh. Hapus. Weh. Tahu. Weh. Wih, udah biasa nih gitu. Ada yang adeng, bro. Ada yang adeng, ya. Jam kuda nih, apa jam nih? Jam kuda nih. Mari jam 2.30. Oh, 2.30. Betengah ini nih, aku boleh nah. Nah, dah deh. Tengah ini, no. Nah, bilang kopi nah. Wih, jangan depin. Kerja aku, no. Sih. Oh, nah, nah, aku bilang. Boh, ahék-ahék buduh tuh. Mungkin sih harus dulu, harus ke diri sembari nih. Rabies, rabies.